Voilà. Coucou à tous, aimables auditeurs, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Donc, merci à tous. Il est déjà 22 heures passées de 47 minutes. Hiɗon weltana, hiɗon jarna Muraadu Moƴƴuru. Mettez-moi les cœurs et partagez-moi l'émission, s'il vous plaît. Arrêtez ça. En tout cas, je veux libérer l'antenne, je veux parler avec les personnes qui sont en ligne. Donc, on fow hiɗon weltana. En fait, haray si hiɗon mari lande fii ko yowndiri kon e ONG men on, assistance humanitaire d'urgence. Haray, vous êtes la bienvenue. Miɗo jenti on surtout des questions qui sont vraiment objectives. Hara question ji no mari ƴiyal. Hara kadi no yowndiri kadi e golleeji amen ɗin, assistance humanitaire d'urgence. Merci pour les cœurs, Saratou Diallo. Si ɗon faala kadi participugol kadi haray ka émission, ɗo waawi arde participons ko vidéo. On va voir. Ndaar, he, sagginda ko. Ni. Longue vie à vous, Madame Camara. Merci beaucoup, Monsieur Gadirou. Ousmane Baldé Albarka, merci à vous, frère. Donc, haray, si ɗon jenti lan feno saa'i ɗo, ko non woni ko mi hollirta on. Si vous voulez participer en vidéo, il n'y a pas de souci. Haray ko anndingol on juste. Je veux libérer l'antenne sur le 629 88 43 94. Noddon lan si vous avez des questions, parce que yimɓe buy no inni, ah, Mariam, ko sabu honɗun on alaa hewtirde nokkel kaari, ko sabu honɗun on alaa de nokkel kaari. Je pense que vous avez le temps avec moi, même si c'est pour 30 minutes. Mettez-moi les cœurs, vous allez converger avec moi. Haray non, haray no mi holliri on ni musiɓɓe. Mojobere, eh, on se calme, je suis en émission. On se calme. Très bien. Ou bien vous partez se coucher. Très bien. Donc, à tous mes amours, je suis de cœur avec vous. Donc, allez, si vous avez des questions pour l'ONG, vous pouvez participer maintenant. Le 629 88 43 94, c'est comme le WhatsApp aussi. Haray non, en grosso modo, ko ne. Yimɓe buy no inna men nodda e hamme ronka, ya sa, ya sa, tout ça là, c'est maintenant qu'il faut participer avec moi. Haray ko teddugal e moɗon taw musiɓɓe assistance humanitaire d'urgence. Ɗon anndi woni hekki hanki, hiɗen fuɗɗi projet fii haray ko yowndiri kon haray e bureau men on. Haray à votre honneur, gila hekki hanki haa hannde, haray ɗon anndi ñalawma mi wanɗo émission telen kikiɗe mi holli wondema hanki hari en heɓi 4 mois d'avance, ɗulle ko tanti Aissatou Amérique, wondude e frère Alhaji Jamburuya, ko be maɓɓe waɗi 2 mois, 2 mois. C'est-à-dire, nous avons obtenu les 4 mois, ça c'était pour hier. S'il vous plaît, je retire le téléphone tout de suite. Bien. Donc, haray, gila. On voit le téléphone, on m'a appelé. Quand on appelle, tu me donnes. Donc, comme je le disais tout à l'heure, bonsoir la sœur, qu'est-ce qu'il va vous dire de faire cette... Non, on nodda woni appel ji, naa ka écriture de, on a commentaire ji ɗin, on nodda woni appel. Eh, calmez-vous, eh, calme-toi. Mais voilà. Envoie le téléphone. On m'appelle déjà, envoie. Vous avez l'antenne libre. Donc, haray ko non woniri, mi wanno kadi émission ka Takko Futuro, mi holli on Telema 16, 15 heures, 16 heures. Mi holli on wondema, haray hanki en heɓi 4 mois d'avance fii local men on. Donc, haray hannde ko waɗɗen émission on, Monsieur Tafsir, wonɓe ɓen Amérique kadi, ɓen non kadi waɗuno fii 2 mois. Donc, kadi en heɓi 6 mois, Tanti Aïssatou Amérique, Alhaji, frère Alhaji Jamburuya e Monsieur Tafsir Amérique, ça fait 6 mois d'avance. Haray ko non wonde, musiɓɓe. Ko watti e mun ɗon kadi, ɓay en gayni ka Monsieur Tafsir tout de suite, Madame Diaby Kobaya, woni ko noddi en, kamɓe kadi ɓe addani en avance mo une, pardon, mo 1 mois. Donc, haray en timmini 7 mois ji ɗin. 7 mois ji ɗin. Madame Diaby Kobaya lanno tun, e oya kadi ari honno, frère Tayre, Tayre Timbo, wonɗo Allemagne on kadi addi 1 million, c'est-à-dire pour mois goto kañum kadi. Donc, ça fait les 8 mois. Haray ko teddugal e mooɗon, ñalawma ko iweten e on émission, on avait 8 mois d'avance. Annditee non on 8 mois, c'est pour 2 jours, disons. Parce que ko yekki hanki waɗɗen projet on, hanki nous avons vu commencer à donner, e hannde hara hiɗen ini, alhamdulillahi rabbil alamina, hiɗen yetti Allah, Lanɗo subhanahu wa ta'ala on. Donc, je pense que les auditeurs déjà sont là. Allô? Oui. Jam tun, ko homɓe? Émission on lannaali, mais on faala waɗde ka ligne? Awa, meɗen jenti, anndintine men innde mon nden. Ko honno maakete ɗon? Muhammadu Bari. Frère Bari, ko honto jooɗi ɗon? Ko Sigiri mi jooɗi. Sigiri? Awa, meɗen jenti, ko honɗum faala ɗon? Ko min ko programme o min noon, o mi anndi mi nodduno on e waati wini meɗen mari nawno ɗo ka men mamun ɗon ɗe, kono wiɗo yo mi habbo taw. Ah, ko honɗum woni ko muusata ɓe? Ko reedu makko ndu woni muusude mo, ni ɓe naɓi mo Conakry, kono ɓe inni o ko ma opération o dakko ma Dakar, ma o yaha toon ɗe. Non, menen naa non men gollirta, men waawataa innude kala yawɗo ka laptaan maa pori goɗɗum men walla e on ti, c'est pas comme ça. Si woni déjà haa on hewtii to meɗen tangini yanta ko pellet, haray ko woɓɓe kadi woni ko walliti on haa ɗum ɗo woni. Ɗon anndi piiji ɗin haray ko maa raɓɓinen piiji ɗin. On tini? Ko walliti men, men yehi toon, men yahu toon tun hannde. Na? Ko Sara Moussa ɓe woni. Ɓe woni. Ah, d'accord. De toute façon, allô? Oui, miɗo jenti. De toute façon, jooni haray o leer ɗo meɗen wallinta o yimɓe buy nawnoɓe ka laptaan. Donc, haray feno o saa'i ɗon tigi tigi on, men waawataano ka men ƴetta e ɗo, parce que yimɓe buy taw déjà no ari no winndi kadi adal mooɗon. Ɗon anndi ko si tawi woni yimɓe ɓen ari ɓe winndike, haray men waawataa kadi diwde ɗum ɗon. Sinaa ko cas urgent moƴƴa heɓa, tawata hii o ɗo ara on ɗon on, c'est très urgent. Sinaa ɗum haray kono ardira non, kono wonɗen e wallirde jamaaji ɗi. Awa, inchallah. Sinaa ɗum ɓen ɗon ko esiraaɓe amin, ko ɓen woni ka amen, ka naɓuɗon ɗon école on. Eyo, ella o alaa fof e mum, yo Allah ɓurtu moƴƴinande. Amiin, Allah albarka, on jaaraama nani. Awa, mi sikki no hayfani ɓe buy. Awa, hayfude tun. Awa, yo Allah ɓeydu afiya. Amiin, Allah jaaraama. Albarka. Kono woniri musiɓɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence nokku kala ka wonti ɗon, haray meɗen salmini on hoore teddungal, meɗen yetti on. Haray no anndirɗon non, no mi holliri on ni, musiɓɓe onon wonɓe suivude feno say ɗo Mariam Touré. Haray ko anndingol on, mi winuno ñalorma hari en heɓi 8 mois d'avance. Haray ko jooni jooni kadi partenaire jo men wonɗo kadi Australie, Monsieur Alpha woni ko addani en 1 mois d'avance. Cela veut dire que en heɓi 9 mois d'avance fii moƴƴoɓere men nden assistance humanitaire d'urgence fii siège makko. Haray ko teddugal e mooɗon. Si ɗon jenti men feno saa'i ɗo, haray meɗen indi on albarka, meɗen salmini on e hoore teddungal. Onon wonɓe suivude men ɓen fow, haray on anndu assistance humanitaire d'urgence no halfini e mooɗon. Assalamu aleykum. Ko on ɓe yaafo ɗon? O nani miɗo inna fii wo paykum an kum na fala naɓude kum jande kum baraamo e mum. O noddon la non numéro mo, o yo mi noddi on. Ɓay ko ɓaleeti ma moodi an no maayi. Ɗan jooti ɓiɓɓe nayo. Kono kala ɗum wiyetee bappa, bappa fayɓe alaa. Ɓe jooɗii ɗon neene gooto ɓe yiɗi rewɓe. Mi nanaali goy taw, madame, anndintinee men innde mon taw. Eey, ko Kadiija. So noddii taw goɗɗo inne on jaaraama, innon ko kaariijo, ko non mi wiyetee. Ah, min ko, mi ɗaw min salaamu aleykum, ko ɗum waɗi. Awa, innde mon, ii, ko honno innte ɗon? Imo ɗum arrête ça. Kadiija, ko Kadiija. Ko honto wonɗon? Ko Cimenterie, Ansmania. Mi nanaali innde on on ɗum. Ko Kadiija min ta, ko Cimenterie mi woni. Conakry, Cimenterie. Ii, ko honɗum innde on noddirɗon? Na? Ko honɗum noddirɗon? Ayo, ko fii paykun ngando ɗo, naatugol kun jannga. Jannga, jannga honɗum? Alqur'aana on wo, français on wo, fof aɗo naɓɓide, ko paykun Aliyatiim on. Onon ko honɗum woni golle mon? E biro, min alaa wonde fof, sinaa miɗo ko biro am. Ay, miɗo ko biro am, ay. Accee yaafee nodditol, a nani ɗo wondi e woɓɓe ɓen, on si gayni on tinndingol, on nodditay ka émission yewte yaafoɗon, d'accord? Na? On nodditay min ka émission, haa mben non gayna on tinndingol, nani? Ah, on bo, awa, ella, ala. Yo nodditoyay. Donc, haray musiɓɓe wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, no mi holliri on ni, fen o saa'i ɗo ka 629 88 43 94. Haray mojobere men nden assistance humanitaire d'urgence woni ko heɓi déjà 9 mois d'avance. Donc, je vois déjà Juge Aja en ligne. Frère Oumar Tegareya, haray Juge Aja kadi no inna, bienvenue dans cette émission. Haray déjà, c'est nos partenaires aussi de confiance. Hay gooto e mon yeggitaaka si ɗon suivre assistance humanitaire d'urgence fen o saa'i ɗo. Haray ko yo on anndu, nous sommes de cœur avec vous. Déjà, comme je l'ai si bien dit, du courage, ma sœur. Merci, s'il te plaît. C'est quoi l'objectif du direct? L'objectif du direct, d'abord, hein, c'est pour vous informer que hekkiyanki ɗe lance projet fii haray heɓugol local ko waɗe mojobere men ne, parce que beaucoup de personnes se sont plaints. Ko woni ko maapini men ɓe yimɓe wonnooɓe innude fow, accu wernugol yimɓe ɓen kama ɗaɓɓa local, les Allah nous ont même pas appelé. Allô? Salamu aleykum. Mi anndaa so on nodditata la. Assalamu aleykum. Donc, musiɓɓe, haray projet mo waɗɗen on, balɗe tati on woni ko jonni en. En tout cas, en heɓi 9 mois d'avance, naane hari ko 8 mois. Partenaire men ɓe Australie ɓen ko jooni woni ko noddi men. Haray ɓen kadi min hendike reçu maɓɓe, musiɓɓe. Donc déjà, ça fait les 9 mois d'avance ko heɓuɗen fii local meɗen. Haray no mankani en jooni trois, arrête ça. No mankani en haray 3 mois d'avance. Haray ko teddugal e mon. Assalamu aleykum. Allô? Allô? Arrêtez d'appeler, gardons. Gardons ligne on kadi. So on noddi, ne gardez pas la ligne seulement, s'il vous plaît. Bien. Hey, hey, mais. Madame, so noddu téléphone o, min ni gardo ligne o, woɓɓe no faala participegol ka émission. Allô? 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 Oui. Les gens ne vont jamais comprendre. Allô? Hey. Nala ton kombe. On fala participer ka émission. Awa, meɗen jenti on. Annditine men innde nde. Souleymane, wonɗo Labe. On to e Labe? Labe Joolu. Joolu? Hara meɗen weltani yo, meɗen jarni yo muraadu moƴƴuru. On fof moɗon hiɗon salmina muraadu moƴƴuru. 629 88 43 94. C'est le numéro qu'il faut appeler pour participer dans l'émission. Donc, haray musiɓɓe, hiɗon anndi ɗen fuɗɗino projet ɗo kadi fii haray o neene boobo noddunooɗo en ka meɗen Dakar. O holli en himo faalaa argol ɲawndoo ka meɗen Lagine, kanko e moodi makko e ɓiɗɗo makko e moodi makko. Haray on ko anndi ngol on musiɓɓe, famille moodi makko wonno ko winndanimmi, woɓɓe winndanimmi, woɓɓe noddi. Haray ɓe yewti haalaaji goo no ton ɗe, mi ndaari mi tawi nantondiral alaa ton. Raison pour laquelle j'ai voulu d'abord avoir une version réelle avant de continuer le projet. Haray kanko neene boobo on tigi woni ko addani mi message bo ko wondema haray famille on noddi kambanii mo. Ɓe waɗi piiji wo kambanii mo moƴƴa non. Min ni jooni de donner le temps. Si mi hendike version réelle on, mi arta e mara émission on, annden qu'est-ce qu'il faut, s'il s'agit d'envoyer son transport, ou bien qu'est-ce qu'il faut faire. Haray piiji ɗin ɗi welaa fiiji, ko so haray ɗon humpitii mo, ko sonnay mo yedduɗo nden wonɗo Dakar, hoɗɗo ka meɗen Gongore Maasi. Haray ko teddugal e muɗum 23 heures déjà passé. Haray ɗen tangini hanta ko pellet. Kala wonɗo suivude feno saydo émission men on, assistance humanitaire d'urgence. Haray on tigi anndu wondema haray mojobere men en assistance humanitaire d'urgence woni ko heɓi 9 mois d'avance fii local on. Haray à votre honneur. Ko watti e muɗum kadi, c'est par rapport e tanti Aysatu ko wayi ko sonangol en bureau gooto. Cette maison de Dieu d'une capacité d'accueil de Haa woni ɗo musiɓɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Haray mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuru. Feno sa nokku kala ka wonti ɗon, haray on anndu musiɓɓe, comme je l'ai si bien dit. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo? Waleykum salam, nala ton. Allo? Jam tun pay koy koy, ko on ɓe ɗo nodda men on to. Ene jenti kon fallo. Na? Miɗo nande, mi nanaali ko e moƴƴa, indo on ɗum. Amin. Amin ya Rabbi. Musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, no kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal. Haray fayin ko teddungal e moɗon, ko non woni ko mi holliri musidɓe, haray heɓi 9 mois d'avance. Haray kadi partenaire ɓe faalaaɓe wallitaade ɓen fof, haray ɓe woni la bienvenue. Hara fof moɗon hiɗon weltana, hiɗon jarna. Haray ko non woniri. Haray meɗen jarni yo muraade moƴƴo, donc on va vous laisser. Prenez bien soin.